Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 28 tarík Novembor 2024, bicíbbaror hóbor. ARC News hóboror surhí: Bangladecór kemot ICCr zimmadaror sófor. Arkan raijjot Rohingyar uore din bodin jenosaid soler hoiyé kemor Rohingyaye. IOMor noya zimmadar loi Bangladecór hókumot loi mocuwara Rohingyar hálot. OICr ministar ókkolor mocuwara decór hálhaliyot. Hóboror tofsil. 26 tarík Novembor 2024or hálot mazé ICCr zimmadar Mastor Korim Khan Bangladec Kos Bazar Rohingya rifujir kemor mazé sófor ói aiccé dé yíanoré Bangladecór hóbor mazé lekíyore aiccé. International Criminal Court, ICC, zimmadar Korim Khan yar age yó Bangladecór kemor mazé sófor ói aiccé dé, íbar mazé Rohingya loi dola óiyore takitat gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé yó Kutufalong kem uanor mazé Rohingyar zimmadar ókkol loiyore yó mocuwara gorí aiccé dé yíanor dó oinno kem ókkolor mazé yó Mastor Korim Khan sófor ói aiccé dé yíanoré Bangladecór hóboror mazé lekíyore aiccé. Refugee Relief and Repatriationor komisinaror zimmadar Cónjur Duza dó aró 15 zon foijjonto dhái loiyore ICCr zimmadar sófor ói aiccé dé yíanoré Bangladecór hóboror mazé lekíyore aiccé dé yíanor fúañtiyana 2017 mazé militari torofóttun jenosaid gorónor zoriya 10 lákor uore Rohingya ókkol Bangladecór kemor mazé musibotor sámna gorí aiyér dé yíanor baabute dó sóiyi bisar Rohingyaye faibolla bóliyore ICCr torofóttun ham gorí zaibo dé yíanoré yó Mastor Korim Khanor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Mastor Korim Khan Dhakar mazé foóñsi mottor Bangladecór kemor mazé sófor ói aiccé dé yíanoré yó ICCr torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Bangladecór hókumotor zimmadar dó Bangladecór toita hókumotor zimmadar Daktor Muhammod Yunus loiyore yó boiçókot mocuwara gorí zaibo dé yíanoré yó ICCr zimmadar Mastor Korim Khanor torofóttun elan goríyore aiccé. Rohingyaye sóiyi bisar fade endilla torikar dó Rohingyare jenosaid goijjé dé ítarare dóribolla bóliyore warning nelai dibo dé yíanor baabute yó ICCr torofóttun báfa sinta gorí aiyér dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Folostinor Gaza mazé Israelor torofóttun ocánti ókkol diyaiyér dé yíanor baabute yó ICCr zimmadaror torofóttun warning nelai diyé dé e torika loiyore Rohingyare jenosaid goijjé dé yíanor baabute yó zetará jenosaid goijjé taráre dóribolla bóli kessú thaimor bútore warning nelai dibo dé endilla acá dahá zar hoiyore yó Rohingyar zimmadar ókkolor torofóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Bangladec riport. Arkan raijjot baki asé dé Rohingya musolmanor maiyafuaindor uore din bodin jenosaid ókkol óiyore aiyér dé yíanoré dahá zar hoiyore kemot asé dé Rohingyar torofóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Arkan raijjor mazé 2016, 2017 mazé yó becá-becí Rohingyar maiyafuain ókkolore sexual violence, rape ókkol militarir torofóttun gorí aiccé dé yíanor dó ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor torofóttuno Rohingyar maiyafuaindor uore becá-becí jenosaid zulum ókkol gorí aiyér dé yíanoré Rohingyar torofóttun dekí farer hoi Rohingyar torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana joldittú joldi Rohingyar maiyafuaindor ijjot loiyore no kélaibolla bóli dó ijjotoré sóoli zaibolla bóli elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana kemot asé dé Rohingyar maiyafuain ókkole átot lekí lekíyore dec duniyar hañsé bisar diyore aiyér dé yó asé. Arkan raijjot asé dé Rohingyar maiyafuaindor ijjotoré basai loibolla buliyóre dó Mog bagiye dó military torfóttun genocide rape ókkol gorí aiccé dé inor bisar Rohingyar torfóttun tuadde yiánor yó kemot asé dé Rohingyar maiyafuain ókkolor torfóttun elan goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto Rohingyar maiyafuaindor uore rape ókkol gorí aiyér dé honó torikattún Rohingyar bisar fadde nái. Aró Arkan raijjot baki asé dé Rohingyar uore mosibot ókkol óiyore aiyér dé hoiyóre Rohingyar torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Rohingya report. Bangladecót ói aiccé dé noya IOM-or zimmadar lans dó Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunusor hotá hoiya zimmadar Muhammod Josim Uddin loiyóre Dhahar mazé boiçókot moccwara gorí aiccé dé íbar mazé hár thaimor mazé IOM hoóde zai íba Bangladecór fúañti táki zaibou dé yiánoré IOM-or torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana Rohingyalla buli sóiyi torof loiyóre IOM-or torfóttun ham gorí zaibou dé yiánor dó Rohingyar hefazotor babote yó dó Rohingyar saf sutarar babote dó Rohingyar gór ókkolor babote yó IOM-or torfóttun báfa sinta gorí zaibou dé yiánoré Bangladecór hókumotor hañsé elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolottún refugee kemor mazé mosibotor samna gorí aá foredde yiánor dó Rohingyar wafisir mamalar babote hár thaimor mazé IOM-or torfóttun modot gorí zaibou dé yiánoré Bangladecór toitta hókumotor hañsé IOM-or torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye dé IOM Bangladesh report. Saudi Arabiyar zobinor uore OIC ministar ókkolor boiçókot moccwara gorí aiccé dé íbar mazé dec duniyar mazé beca beci fosad ókkol soliyóre aiyér dé íin joldittú joldi hól goríbolla buliyóre dó bondó gorí zaibolla buliyóre OIC ministar ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé yiánor fúañti ana lamba thaim foijjonto Folostinor dó Libanor uore Israilor torfóttun hámla ókkol beca beci goríyore aiyér dé íbar mazé beca beci luksanot foóñsir goi dé yiánoré OIC torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana Kataror hókumotor zimmadar loiyóre dó OIC ókkol loiyóre boiçókot moccwara gorí aiccé dé íbar mazé dec duniyar mazé boro boro fosad ókkol soli aiyér dé íin joldittú joldi bondó gorónnan beca beci zoruri óiye, noódde óile dec duniyar mazé aró fosad ókkol bari aiyér dé yiánor dó óibou dé yiánoré dahá zar hoiyóre Kataror hókumotor ministaror torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana OIC-r dec ókkolor mazé yó beca beci mosibot ókkol óiyore aiyér dé yiánoré yó Kataror torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye dé OIC report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.